dengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Yes, bigbigat nga nagpurti ulo ngayon siya nga. Ape Awan lat aramidam no di ag sigarilyo. kay isong alod mitiliwliak. Ay, sa painlukat mo day tatawa ti Seled. Kat manula ang ametro, tinagbaetan tayo kadamari, Janet. Anya kumangay. Ay, nawaw. Yes. Di ka mabaing ka nakwada. Maki ang angot da iti sigarilyom. Saan to may ag sigarilyo nila kay na? Kay di na pa agyaman tama kayang angot dahil tilible. Ay, awan mon Edgar. Pakaalaan iti sakit ti kastangar aramidam. At sino nga mitinangay baga nga, agi patakdil da iti balay da iti asidak tayo. Basol damit lang kan mabalin mat nga ilekib na tatawa da. Kaya't mo asawan? Kaaro ba ti agad just para kan ka? Ay, unayan day ta karuba. Uray la inal daw ang makiangot tayo iti sigarilyo da. Ay, awan nga rod nanang. Nasakit matan ti agong ko. Naimbag kumamot, no di da ilukat ti tawa da. Tapno saan nga isulaan ti maangangot. Saan mat nga rod nanang? Takas la saan mat ang makarik na? Kasaritam tuman din siyang numara na aman ako. Nabayagan nga agan anos tayo iti kastoy. Wan nanang, talaga akasta ti aramidag. Tauray siyak, madanagan akmatan iti salon at tayo. Narigat ti maadaan iti kaaruba nga awan ti respeto na iti padada a tao. Saan nga agsigsigarilyo nila kay mo? Ngam inaldaw mo't amaki ang angot tayo iti Tawa kit aldawan, Janet, bakit? Wan tamaangot man ti sigarilyo ni Edgar Bertolakay. Anya, Narigat, ang mga no iso ti pakaalaan tayo iti sakit. anya mo dito nga tao. Talaga at di mo't makarik na. Ne, sa dino nga iti papanamlakay? Kasaritam ni Edgar. Ay, mabit lang nga lakay. Saan ang mabaling nga uli magtilata? Ang mga nung panunutin na nga okay lang ka tayo tikas tangal araminan na. Ipakaawat mo nga rod anasayat kan kwa na lakay. Wan bakit? Di ka mananagan, ta sa anak mo na makiapa. Ipakamuklaan kinkwa na ti ipikto ti panagsigarilyo na kada tayo akarupa na. Nasayat mat no kasta lakay. Ne, si kami dahil Berto. Anya ti masapol mo eh. Parts, numabalin ka ti di umat kumalukatan nagititawa yun no kastangag sigarilyo kayo. Ay nawaw, api akas na ti panagsasa umay kay balay mimit. Api sa katag desisyon, no ilikip mi wano saan nagititawa mi, Parts, manula ang amit tro tinagbatan ti balay tayo. Dumanon ti angot ti sigarilyo di balay mi. Ti kayat yu asawin, siya ti agadyas pala kada kayo. Kasi dagiti ubing nga makang angot, Parts. Ang mga no isupay ti pakalaan day ti sakit. No di yung kayat ti makiangot, saan ko napalikot day ta? Ay nako. No awanin ti baga, Parts. Mabalin mo ti pumano, niya. Parts, magisarsarita ka na sayaat. Kas na ko nakitayin, ta kayo ti agad, yes. Janet anak ko. Kinasarita ni Berto itay. Ngam iso kano tinatangsit nanang. Ay nawaw. Anya ti kunana aya. Datayo kano ti agad jazz nanang. Aniya. Kasaritak tumanan ni Mariin siyang numaranak nanang. Nakipurdiya samot mananday jay. Awan mo't amakitak iti paraangan da. Ay won. Nakita ka nagkuyog na kinisesil itay bigat. Nabanda siguro nakipurdi anak ko. Nagrigat ti kastoy nanang. Naibagampay anak ko. Pagrugyan ti sana pagkikinaawatan ti kastangar aramidan day tanga Edgar. Anya ti iba ka, Mari? Kastoy nga min Mariin siyang. Nabayagan aparikot mi ti angot ti sigarilyo nila kay mo, Mare. Ay ala, pasensya kayon, Mari. Kinasarita nila kay ko idi awan ka. Ngam nakaungat, Mare. Kanayon kumutla nga pagpagaan, Mari. Iso pa hindi pagapaan minulad duma. Ngam nagtangka na talaga ti ulo na. Ang bay Mari. Kasaritak tumanin ti asawak. Agyaman naklaunay Mariin siyang. Awan anyaman na, Mari Janet. Maawatan kayo mo't tauray siyak.
Jakmat kanunungan ti bisyo ti asawak. Kaasi tayo nga awan ti bisyo na, kan makiang angot iti sigarilyo na. No kayat na ti agsigarilyo, Mare. Iti lugar ko nga awan mapirwisyo na a tao. Awan mo ti kunang mairikap mo ti tawa, Edgar. Inuray mo pa'y asyak ti mangirikap. Ay nawaw, asino nga mitin lang ibaga nga inlakip mo titawa insyang bakit? Isungalo nga inlukat ko ta agsigalilyo kaya. No agsigarilyo ka, irikap mo kumamot ti ridaw kan tawa dito'y silid. Tapno si kalaang ti makaangot. Di ka mangiramraman. Ay nawaw manen. Pangaasim di mo luklukat ang tatawa kunak. Saan asyak ti pagpungtutom si ka Edgar? Kasano halod asumlak ti angin? No ilakip mo ti lidaw ken tawa alaman? Apay asyak ti saludsudam Choice mo ti agsigarilyo. Isu nga ala aguma ka iti angot na. Para makita man no saan aday ti pakaalaam iti sakit mo. Umay ka man pa, Janet anak ko. Apay ka din, Nanang. Adala ang ti ipakitakan ka. Anya day ta, Nanang. Kita man, naurnong ti rongrong ti sigarilyo. Ay nawaw, apay nga dati kasta dita. Kat saan mo't ngagsigsigarilyo nila kay ko? Asino pa'y kumati dagdumang agsigsigarilyo ditoy. Ay na, talaga aday ta kaaruba. Pinagbalin na mo't na basuran ti arubayan tayo. Kat, basta intinag na mutlat ta Mabiit lang, Nanang, tamangalak iti supot. Urnungan tayo, ta isubli tayo iti ayanda. Marwam day ta nga Edgar. Asino ti banbanugan day ta tao nga agdalos kadagita. Naglaing nga agsigarilyo ngam di na ammo ti mangi basura. Ne, ang damot ti rungrung ti sigarilyo dito'y sala. Bakit? Bayam day ta, Bertulakay. Ay nawaw, an-anwam dagito'y aya. Isublik ka damariin siyang inton madamdama. Anya, Nakita ni Nanang itay nagdalos lakay. Jakbat impagarop a pinagbalin na abasuraan ti arubayan tayo. naglulokon day tang Edgar. Ay talaga lakay. Saan mat nga rod a makasarita na saya at tabaribar dagiti sungbat na. Kaya't na siguro ti may pabarangay. Saan ang agsigsigarilyo? Ngam pagdalusan da kayo, kit di ti rungrung da kita tattao. Ni Nanang isupi man ti kaasi a nagsagsagad itay. Ada ka din nila kay mo mariin siyang. At dati na panan na mare. Isumat lagayang nga awan maangot mi as sigarilyo ijabalay mare. Ay, ustumot mare, tapno makaangas tayo mo. Ayun gayam mare. Umay ko isubli da itoy. Ha? Anya day ta nakasupot mare. Itad mo kanila kay mo mare. Rung-rung ti sigarilyo na. What? Saan kami lang amaki ang angot iti sigarilyo na mare? Da kami pa yun ti agdalos iti intinag na arungrong iti arubayan may. Ay, talagang awan manaknakam day di a tao. No sumarunong at daman ng tirongrong, ibagam kanyak mare. Tanila kay ko amis mo ti pagtalosak. Ay un mare, makauma matan. Kasla kayat mingarudan nga ipabarangay. No siya lang ti saludsudang mare. Ipabarangay mo nila kay ko. Isumot lang nga awan ti denggan na asao. Baribar pa iti panagsungsungbat na. Sige mare, kasaritan pa'y nila kay mo. Last chance mare. No saan pa'y ngagbaliw, da kamin ti mangipabarangay kan kuana. Ne, apa nga ada ti lunglong ti sigarilyo iti silid ko insyang? Insubli ti kaaruba ta. Inbalang mo iti arubayan da. Ay nawaw, an-anwak na kito'y. No di mo amo ti pagbasuraam, til mo nam latan. Ay sus, no apay pailaya nga insublim di ti silid ko Anya nga ron ti kayat mo? Da kami ti agdalos iti rugit mo Ay sis, Naimbag kumamat no nairanod kami iti day ta abisyom ngam saan mat. apay aya nga iso ka na ka ti panagsigsigarilyo.
Wan ata mairamraman kami iti day tabisyom. Sa maysa, no ibasuram kumamot iti nasaya at day tarugit mo, saan aday ta itinag mulatan di tatawa? Apay, di ka mabain asabali at tao ti agdalos? Asino nga minti nang ibaga adalusan da? Di da baybay ang di. Ay na, maminsan pa Edgar. Adalaang ti agreklamo ak aruba talaga ang makaraman ka kanyak kunakmanan. Day talaing gayam, bisik. Talaga sumakit ti ulok iti kasta pa nagsungsungbat mo Edgar. Ay di mo urayan asyak ti mangi pabarangay ka. Yu iti arubayan tayo, saan yu adaldalusan, nanang? Ay nawaw. No saan ko adalusan, dinagrugit ti arubayan tayo anak ko. Ibaunto ni Mariin siyang nilakay na nga agdalos, nanang. Kasta ti kunana? Wen, nanang. Tauray ni Mariin siyang makaunget-metten kanila kay na. Di namot ngamin amaw nga ilugar ti bisyo na. Husto tan ako nam, nanang. Saan mat aparikot no kayat na ti agsigarilyo? Awan ti bibiyang tayo, tabakrang namat. Ngam, irresponsableng tumat. Nagrigat pa'y akasarsarita. Maminsan pa'y kunak nga rod, nanang. Agpabar. Gawid da ito eh. Ay nawaw. Di mo ibaga nga agmamakamat. Yan tangay diyo kayat kag sigarilyo akta ko na yo anaangot. Agmumakalatan No kasta? Saan ka nga agsigarilyo? Saanin? Padasak mamiti sa bali abisyo. Naimbagti mo awan ti maangot. Kitaam lang ha. Amangan no addaman ti agreklamo. San ka nga ludin nga agsigarilyo? Agliklamo da pailaeng. Ay nawaw mitek. Narigat mo't ano mairamraman dagiti inosente akaaruba kadagiti bisyom. Ay nawaw. Saan kumit idang anwen Ay, siyak tupay nga asawa maumakon. Dagitin tupay laki di sa bali a tao. Diyo iba ka nga aglaman pa nagmumakit isyo manin. Nagbisyo, amon dagiti responsibilidad. Ay, asis- Makarik na kamot Nakababain ti kasta maka... Itaman ba? Nakita ka at ni Edgar dito balay da. Nakaamiris siguro maten no binagbagaan ni Mariin siyang. Ay na, sapay la kumabakay. Tapno saan tayong agpariko? Wan nga rod lakay. Mabalin matlangan amaluktan ti tawa tapno makastrik mati presko nga angin. Pudno launay bagay. Narigat nga ta, nung nakarikap ka na ayon ti tawa. Nakapudpudot launay. Agyaman kami launay amariin siyang. Awan matan ti maangot miya sigarilyo. Wan saan nga agsigsigarilyo nila kay kumare. Ay nawaw. Di mayat mare. Awanan ti pagparikutan tayo. Wan ngam sa bali manan ti pagparparikutak. Ha? Anya kuma. Katawan matan ti besyo nila kay mo. Insardeng na nga agpaiso ti panagsigarilyo na mare. Kamain sukat na matmanan ti panagmumana. Anya? Kita kat nangyawid pa iti bulong mare. Nagmula iti gawad di taparaangan mi. Ay, una yan nila kay mo, mare. Bisyo nan samat amin na naklasin ti bisyo. Ay, di man karon maumuma mare. Iso asaan kami nga agkakaid da, tadyak maanusan mare. Ay, matayak lakit di adagos no kastoy laang. Puuna yun tamatay, mariin siya. Mangitulod ka man iti danom dita, Janet anak ko. An-anom ti danom ay ananang. Pagtalos ko iti mumaga into Prada iti arubayan tayo. Anya ti kunang nanang? Di mo ka di makita day mumaga into Prada iti arubayan. Ay nawaw. Sigurado ani pare Edgar dayta. Nadakamat kanyak ni Mariin siyang amuma ti bisyo na itan. Ay, makauman. Mabit lang nanang. Takasaritak ni Mariin siyang. Di mong dalusan dayta. Tani pare Edgar ti umayag dalos. Isu ti banugan tayo nga agdalos iti toprana. Idi, angot kenrong-rong ti sigarilyo ti parikot tayo. Ita, mumamatan. Ay dawaw! Apa ka isang pakit? Kalahat mo kabil ka nga! Agreeing ka man dita? Kita nga nag-imas ni tulok ko! Agreeing ka tamapan mo dalusan di into pram amuma iti arubayan ti karuba. Ay nawaw!
Maugasan to ka din o agtudo bakit? Ay no, siya kung ti mababain iti kastangar aramidam ha. Ayo, sensitibo kay launay met. Awanan ti adu asao, tumakdar ka rita tadalusam itamot lang. Di ka mabain? Di ka mabain asabali at tao ti agdaldalos iti rugit mo? Nagado a plastik dita. No di mo amo ti pangibasura ang tilmo ng latan. Mabilayang garod met bakit? Kalili ang kupelayang ke. Agawaam ko nakle. Wan no? Kaya't mo asyak ti mangiguyod kan kay jayan da kumare. Janet bakit? Anya dar aramidan ni garita rubahan tayo. Madam ati panagdalos na iti intop-top ra na amo malakay. Anya? Naimpag ko naman, tanakita ni nanang. Apa ya? Agmumumamat ng letang Edgar bakit? Katuan mat. Ay nawaw. Bisyo lang sama amin ang klase ti bisyo. Ay, naku nampay lakay. Mapankanto iti barangay hall inton madamdama. I-report mo kan ni Kapitan Tikastoy ang mapaspasamak. Marwam day tatao. Un bakit? Dumagasa ka di barangay hulinton matandama. Alaan pa ito'y cellphone ko. Taipakitam ken ni Kapitan ti ebidensya tayo. Dinalusam ka di anasaya at tayta mo masika Edgar. Nalpasin! Abay akas ta dito no ti boses mo. Agrek-reklamo ka? Kit no makapabannog met ang dalos. Asino nga man tinangibaga basta ito puramlatan iti tawa, aha? Ay no, dinudugyot ti aramid mo. Kit pudno met ang nagligat ang dalos. Ulay la sumakit ti siyakit ko, neko. Ay duore man numatukol day ta sikat mo ti kadadalos mo. Tapno agnakam ka. Dalabi sa kamit bakit? Isungalod ang nagsukatak iti bisyo. Tapno sa anak asilmunan. Sinilmunan naklat tami at gayam. Wan gayam, agsagana ka. Isaganam dagiti badong. Ha? Ay nawaw. Itian niya kumaaga po. Imawag ni Kapitan Itay. At dati nang report kan kay di barangay hall. Alam latan dagiti badom. Tano saan mo mabayaran ti multam, paibalod kalatan. Ay saan bakit? Jakat ti mabalod. Nangagmumot siguro di imbaga ni Kapitan anya, Edgar. Kastangalo din bakit? Panawan nakli ti barangay hall? Ado pa'y tinaskan nga ramidak. Ado ti trabaho nga guruuray. Kasala sa anak mit nga asawa ito kastangal alamidem insang bakit? Ay, di ka man nagsawi ti kasta. Kasano? Kasala saan kamit a concern? Tapno ibagak, idi pa'y abalbalakadan ka. Gamanyat inararamid mo, ah? Ayo. Nabisyo ka, ngam di mo matamo ti responsibilidad mo. Makaperwisyo ka pa iti karuba. Anya nga ita, impabarangay. Tapno saan tayo ang makapirwisyo iti pada tayo a tao. Respeto ti kasapulan, tapno nasaya at ti intay panagkakadwa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Maapasamak iti biyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! At napatag nga ramida kita, Melanie, bakit? Nukas tangarod, da kami pailaan kaninanang ti umatindar. Kitaan nyo, ha? Abangan winton madamdamag at pagbalinan da kay manan nababaunan na iti kabagyan niya. Saan mat siguro, lakay? Anya saan mat siguro? Kat no iso akanayan ti mapaspasamak tunggal at da iyayab da iti kabagyan niya. Igaputa da tayo ti kapobriyan, kas jaydan. Si kakit di mat, lakay? No para kanyak nga asawam,
Saan anasaya at tikas jay at rato da kada kayo? Pumbriman kan baknang. Pagtitinulungan ko matitrabaho. Ay na, saan abali Anusan mi pailaang kaninanang lakay? Siyak nga ron ti masaksakita na makakitkita itikas di at rato da kada kayo. Kaslasan kayo mo't ngagkabagyan. Alawanan, agpatulong kami no da kami manon ti pag-is-isen da. Kasta ti may parbeng bakad. Kas agkakabagyan, pagtitinulungan ti trabaho tapno malpas na dagos. Anya ti ibagam ibilin. Ammo ka di danana tiryang ken Melanie akasangay yu itananang. Binagaak mo ida. Malagayam. Api ngay nga awan da pailaang kat anyat orasan. Ay nawaw, di ka madanagan anak ko. Sigurado nga umay dagijay. Kasano nga no di da umay nanang. Asino nga'y tinamnamaan yung agkunay. Asino ti agdalos kalpasan ti kasangay yung. Sigurado ak nga umay dagijay si kaki di may. Amumot ano libre amakan kat always present dagijay nga agina. Sapay la kumaata umay na tapno adda maibaon. Nay, isudan ta sumungad. Ay wan, ay nakamaudyanan na. Makaangas akmat laangan. Diyak kayat ti agis-is no bilang laang nanang. Isu nga raw nga inayabak ida tapno ada mga ramit kadagita. Agyaman naklaon ay tanakaumay kayo kasinsin Melanie. Wen imbitado kami mat kasinsin. Tumulong kayon to iti trabahoan. Anya ti maaramid aya kasinsin Evelyn. Tumulong kayo nga agluto. Madama ti luto da ije kusina. Ay wen kasinsin. Day talagayam. Mabitlaan tapayapayak ni nanang. Isupay mat ti maitulong na. Agyaman naklaon ay kasinsin. Ado nga min ti mailuto kat. Awan anyaman na kasinsin. Pagayatakmat kat ti tumulong. Ayun gayam, numalpas ti panangan kat di kay kumapay agaw awid adagos ha. Ha? Ni, apay mat kasinsin? Ugasan nyo pa'y mat adagiti nanganan tayo kasinsin. Saan mi ngamin amasango kan ni nanang. Di mi mat maibaon ti daduma kabagyan tayo. Da kayo laang kan antitiryang tinamnamaan me. O sige, awan parikot iti dayta kasinsin. Mudto yung takaldiraw ta is-isa kanakaw. Siya ko nanang, dagiti plato latan ti ugasan nyo. Ay, sigurado ka Wen, ni nanang mat, kabaalak tay to yan. Nairwamak mat nanang. Manu atawan matan akastutyar aramidak. Nang runa no kasta nga adag papaskan akabagyan tayo. Ay, una yan ay atibiyag dagiti pobre. Awan pa'y mo't kabagyan at tumulong ka data. Ni nanang talaga. Anyangay kumati bibiyang daket bak nang da. Datayo laang mati kapubrian kada tayo nga agkakabagyan. Isong aganos tayo Saan matkit di siguro atong palbiag kat kastutyar aramidan tayo nanang. Inayon nyo ngay nawan. Buwanante, idisuyo pa'y laang dita. Adupay na bati ije kusina Mala, da kabin iti anak ko ti makaamaw kasinsain. Ay nawaw, apay mo't akas jay Laura bakag. Ti anya manan dulpaw? Tulungan nyo mo't ti kasinsin nyo Ay nawaw, apay pailaang atulungan mi ida, kay trabaho da nga rudmat. Anya, Kasta mo ti trabaho dagiti pobre, no kasta nga ada agpapasken akabagyan da. no agsasao ka, kaslabak ng tayaw. Wan, saan tayo abak ng unay? Ngam mas pobre da kasinsintirya ngam da tayo. Na yan, ti kasta ka panunutan niyo. Agpapada kayo mo't ngagkakabagyan. Di mo atulungan, ti kabagyan nyo mo't laang. Ulitak manan trabaho da ita dagiti pobre, period. Agasam man day ta bakit? Narabyan kayo manan kaninanang. Ay, kwa, lakay. Ay nawaw, already ka nagpalawag amuklatan no apay. Pasensyakan lakay. Adu nga min ti bisita da. Sakit dadakkel dagiti kaldero nga inis-isan mi kaninanang. Di na kayo tinulungan na ya. Ay, saan ta isumat ti kontrata mi kaninanang? Day tati magbagak bakit? Saan abali takabailan mi mat lakay?
Wan angam tinulungan da kay kumamot Saan na bali, tanalpasan. Inton sumarunong at da iyayab da. Uray di kan mapan. Pagbalinan da kay dinatagabo da iti kabagyan niyo. Saan kay tupay abambanugan iti balay? Ay kat gagangay na alakay. Isumatan ti kasukat ti kinan mi Tapno awan ti adu sa uda lakay. No kastamot lang. Di kay lata kumanap na panan. Saan mo't gaya makabagyan ti pangibilbilangan da kada kayo? Anya ngay da jay. Inimbitada kayo, tapno at da babaunan da. Wen friend, wen, ilakad ko nga rudan dagiti papeles ko tapno makapag-fly takmeten iti kabiitan a panawen. Talaga akasapulak day ta trabaho, friend. Sige, baliwan tanto manan ti agsarita, friend. Agpakada akon tapno di ka mataktak. Bye! Nay, asin na dyan mawagkan ka. Flight kong kunamot itayanak ka. Ay kwa, tigayam ko ti mawag nanang. Matungpal matlaangan ti arapaap kong agtrabaho iti abroad. Addahay raeng. Adda nanang, tulungan na kano tigayam ko. Nasaya at mutnukas ta anak ka. Uray 2 taon laeng agtrabaho ka ijay. Kurang ti 2 taon laeng nanang. Upat atawanan tapno makaurnungak. Kan maipatakder tayo ti balay nga arapaap tayo. Unhangam. Di nakpakadanagan nanang. Sa anak ama isagmak ija abroad. Desidido ka kadi nga agabrod, bakit? Wen lakay. Awanan nagbalew? Ay nawaw, saan ka di nga inbagakken ka ad ay tuyen ti solusyon ti parikot tayo iti kwarta? Amumat, awan ti mayat apagtrabahuan dito'y lugar tayo. Anya nga tamo siya klangan ti agabrod? Syakon, naimbaglaang nga adda tigayam ko amang tulong kanyak. Sa maysa, nailakad ko matan dagiti papeles akasapulan da. Mano atawan nagtrabaho ka ijay ngay? Upat atawon laang matlakay. Agasam man taupat atawan, bakit? Wen tapno makaurnungak. Kan maysa, para matlaang iti pamilya tayo dayto yung aramidek. Tapno saan da tayo nga iruruman dagiti pada tayo a tao. Ala, mukas ta ti planom, palubusan ka. Hangam na kita di nakisuksukat iti sa balay. Sika talaga, di ka madanagan, ta saan ka nga isukat. Promise! Anya ti kunam ibilain. Agabraw ti kasinsinbaw. Una nang, isumot tinangag ko apag sasaritaan da. Agabrod ka no ni kasinsin Melanie. Ijay kanuma ngay. Day tatijak ka mo nanang. Jakon sinaludsod. Ay nawaw. Anya kumatiam mo ni Milane nung maipapan iti abroad ngay. Jak ka mo ananang. Awan lat amok dita. Drawing laang manindaytan. Ay, imbes na maragsakan ka, tagtrabaho ti anak ti kasinsin mau, kastapay laang matibagam. May saka mag. Saan asika ti kasarsaritak dulpaw? Jaka mo no niya klase ti kapanunutan ti adda kadakayaw nga agina. Uwan bakit? Danda ni malpasan ti balay tayo. Kat, tinegosyo nga ni nanang, kumusta mo tan lakay? Kasi ti apo, adalat tamat customer na bakit? Ininot matlangan nga agbungbunga dagiti sakripisyok dito'y balasiw taaw lakay. Mabalin mo ti agawid bakit? Hustong tinasurok at talo atawan na nagtrabaho ka dita. Wen, manuabulan langan lakay. Urayak la amalpas ti kontratak ditoy. Adda ka din ni nanang dita? Mabalin ang makasarita. Busy ni nanang. Ang laklako man iti barbecue. Ne, mayat saan lang gayam asari-sari store ti pakakumikuman ni nanang? Kaya't nakanumot ti makaurnong bakit? Adumot ngamin ti customer na. Inton maminsan tong arudan. Mala, agan-anat kayo ditawan. Agpakada ako unta agtrabaho kami manan. Okay bakit? Agan-anad ka mo itakanayon dita.
Danda ni malpasang ti balay damilan ni akaanakam, Laura bakay. Ay nawaw, anya ko ba ita? Awan matkit day, impakamuklaang kan ka? Siyempre, makaipatakder na itikas di abalay. Tadakkel ti sweldo na di abroad. Wan nga raw, no ide kat isuda ti kapupobrian kada kayo ngagkakabagyan, itakot sa anain. Aya? Madlaw mat, bilibak mat itinadya ka nakam. Nadiskarte kan nagagat sika. Anda pa yan negosyo na. Talagang awan permanente dito'y lubaw. Ay nawaw, kasla da kayat mo asawon ah. Ha? Ay, awan bakay? Sika ano sa bali tinagawa tamit imbagak? Nagpintasan ti balayaw kasinsintiriyang. Ni Mela na itinang ipatakder iti da itabalay kasinsin Laura. Katsika, at damit tan negosyo. Aga, manday ta nagbaliwan ti biyagyaw. Kasta talaga no nagagat kan na diskarte ti may sa atao kasinsain. Kaano nga agawid ni Melanie ngay? Dandanain kasinsain. Saanan nga agsubli di abroad? Numalpas ti kontrata na, agawid ang tag negosyo kamay. Ayun ah, maya mutla ang tiag negosyo. Agkapi kayo pa'y nanang, Auntie Laura. Ay, agyaman nagsaryo na kaong. Mala, agkapita pa'y kasinsain. Nagbanglo ti kapiyo kasinsen. Imported day ta kasinsain. Ramanam ah. Anya timbaga ni Milan na sa Riyaw. Agawid ka rin to no may alawas na nang. Ay nawaw, nagbiitan. Magagaranak na ruda na makakita iti asawak. Ay uray siyak mo't ah. Kailiw ko launa yun ti anak ko. Masapul arugyan tan ti agdalos. Tapno na pintas ti paraangan no agawid ti asawam. Una nang, bumuludak to iti grass cutter ni Tata Dulpo. Ni, gusto mo rin yung samot na dyan nanang. Kasla pa'y payapayan na kayo mag. Ay wan, customer ko day jay nakong. Mala, panawan ka pa'y tagla ko akbanan. Agawa am ti agpunlos, ibilain. Agap-apura kayo mo. Asidaglaang matibalay ta kasinsin Melanie. Tiyak kaya't ang maibusan ta iti pasarabuan niya. Ay nawaw, tapasarabo manin ti adda iti utak yun nanang. Uray si kamag, anyat ko na bidirabi ay. Malawanan, nangabak kayo manin. Sandi na o, te papanan nyo nga gina. Iti ayanda kasinsin Melanie tatang. Apa si Mang Petal? Wen, idirabi ikan hupay. Agpunlos kaki di mo't na mapantayaw dulpaw. Nakailatan ti mapan. Nakababain mo't ano mapantayo at talaw. Ay nawaw, mapantayaw ki day. Sayang mati itadda ko makengka. Anya? Birthday kanumat ni Auntie Isabel inton Lunes, nanang. Wen mo't nga may lanak ko. Kat, anyat irigalo yung ay kenkwana. Adumot ti insangput mo. Mabalinan day jay. No kasta, atindaran nyo ti birthday ni Auntie Isabel. Wen mapantayo lakay. Manu atawan ang nagtrabaho ak iji abroad. Manu atawan mo ten asaan ko anakit kita dagiti kakasinsin ko. Kasanon no pagbalinan da kay man na nababaunan da. Saan mo't siguro? Nagbalbaliw damat siguro lakay. Ngam no bilang man taaramidan daman ng tikas jay. Okay lang. Kabaalakpay mo't ti aggunay. Ha? Di uray ipaugas da amin a plato kan kaldero kanyak. Ha? Ay, da kayo kit di mo't adwa. Anyat amo tayo ngay. Ang mga nukabagyan mo't ati pangibilbilangan da kadataya. Awan samot ti aginaw nanang. Wen nga raw, diyak amo no asino ti imbaon ni Antim Isabel. Ay, nakababain mo't ano da Melanie ti maibaon nanang. Naku nampay, tay pobre kumaangam da tayo. Awan samot ka nanang. Datayon samot ti kapobrian ka datayong agkakabagyan. Day tati diyak ipalubos ang mapasamak anak ko. Madlaw mo nanang. Naurnong mo't gaya man ti mainawan.
Wen nga raw ka anakan. Nay, anya ti aramidam. Ay kat inawan tayon auntie. Ah, ay kwa, idi sumlatan tinanganam dita, tada kami ti makaamu kasinsin Melanie. Ha? Ay kwa, pagtitinulungan tayon tapno mabibiit amalpas kasinsin. Ala, agpwesto kayo matandita tapno malpasan. Danda ni sandak apaginawan itay lakay. Andat imbagam ngay. Inpilit ko latamot at itimulong, nakababain mat ngamin. Husto bareng makarik nada. Mabain da na mangibaon ka na kayo kananang. Iso nga inuray da si ka mismo tinagboluntaryo, bakit? Wen nga rod, nalakakadakwada ti mangibaon kada kami idi. Itakat sa bali matan. Wala ta nagprogreso ti biyag tayo, uray kaskasano, bakit? Saan anasaya at tikas day ngamin agalad da? Namiris damot siguro, nasaan anasaya at ti mangiroroman iti kabagyan. Ta saan tayo mat nga mo, no anya ti masakbayan ti tunggal maysa. Masarak launay. Ay, uray siya nga rod nanang, napilitan takit din anaginaw. Kasano mo nga may nakababainan ti mangibaon kadamila ni Kentiriyang. Bak nang damat nga minan itananang, naimbag ko nama, tanagboluntaryo da at tumulong. Wen angam nakababain latta. Saan nga may nagaputa marigrigat ti kabagyan niyaw, kat iroruman niyaw. Ammo minday tadol po. Saan ang masapol nga ibagam? Baknang man kan saan, professional man kan saan, no ada pagsasabatan yung agkakabagyan, pagtitinulungan ti trabaho, awan permanente dito'y lubaw. No, Saan tayo nga amaw ti masakbayan ti tunggal maysa? Iso ati kasayaatan nga aramidon tayo, kat irespeto tayo ida. Saan na kwarta, wano posisyon ti pangibasaran iti respeto iti tunggal maysa? Ah, No kasanom nga irespeto dagiti kabagyam a profesional ken baknang. Kas jay kumamad ti panang irespetom kadagiti marigrigat ken makitaltalon laeng. Ay, nawaw! Di mo iruruman dagiti awan mabalin na akabagyam. Irespetom ida kas iti panang irespetom kadagiti baknang akakabagyam. Laglagi pam nga awan permanente dito'y lubong. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Maapasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa. Kada kayo, pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho. Ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! si kanti makaamukin ni nanang Norli sa ading ko. Umakar kamin kin ni manong mo maikal iti simple abalay nga impatakder me. Ay nawaw, di kay madanagan manang. Saan ko matabaybayan ni nanang? Agyaman naklaonay, ading ko. Ay na, awan rumbang apagyamanan nyo. Takas anak, responsibilidad ko matlaang ni nanang, manang. Ayun gayam, numaalam ti pensyon ni nanang, ikam iti kwarta, tapno saan nga agsakit tinakam na. Gumatang kay ti masapsapul yo, di mabati, itid mo kan kwa na. Kan sakbay amapan kag trabaho, isaganam ti kanen na, ah? Wen manang, amok dagitan, ay nawaw. Kita ading ko, di mo ungungtan ni nanang, ang mga nugumura. Ni manang mat, apay kumangay nga ungtak ni nanang no awan mat makagapo. Palagip laeng ading ko, narigat ngamin no agpasugnod. Agpakada kami nanan. Di yu liwayan ti mga na.
Talaga ka day, adiyo kaya tiag na dito'y balay, Michael. Tanya, nauma kayaw. At damot nga minan balay minanang. Di kay madanagan. At damot ni Norlisa ang mga sikaso kada kayo. Kanayunan min to tagpasyar na makawaya kami nanang. Asidaglaan mo Sigurado day taa. Ay nawaw, una nang, saan mimot nga ibaga kada kayo no saan mi akabailan nga aramidon. Anya ngay nga raw, ano sa kun Natal naman na ti balay no kwa. Wen no saan, mabalin mo't ada kayo tagpasyar ije balay. Amuyo mo. Ayun, husto tinako na ni Tanya nanang. Exercise yung matan, numagmag na kayo. Ay nawaw, anya pa'y lang ter aramidan yung ay nanang. Umay kayon at agdigos kayo. Nalambin mo't anak ko. Ay na, nagadulakit di ariklamo yo. Agdigos kayo mat Makalawasan asaan kaya nagdigdigos. Sa balin ti pa'y udyo. Mangidadang kapay iti danom apagdigos ko Ay na, isupay kit di daytang aramidak. Amuyo mat abisiak. Saan ako ngagdigaw? Ay saan ang mabalinti kasta? Umay kayo kit din. Nakasaganan ti danom apagdigos yo. Nakalamlamin mo't anak ko. Umay kayo, wano kayat yu asyak timang digos kada kayo. Saan mo't akas taniman ang mutanya kanyak kay? Ay na, palagipan kay laang nanang. Saanin adito'y balay ti pagnanaudan damanang tanya. Kaya't asawon day ta, siya kung tibos dito'y nanang. Saklatan ti mangidadang iti pagdigos ko. Saanan? Sayang tigasol! Anya ti ko na mo usang. Sana nangidadang ni Norlisa iti pinagdigos mo. Saan nga raw ka ba, guys? Ay nawaw, apay kanungay. Kasadot na nga raw ti mangidadang. Manungal daw ay na di ka nagdigaos. Nagdigos ak iti kalman ngam digos pataw. Anya, Nalamin nga raw ti danaw. di si ka kumanti ng idadang iti pinagdigos mo. No kasadot ni Norlisa ti mangidadang. Di na mula kayat. Sayang ka no ti gasawl. Adamat pinsyon mo agastusin yaw. Diyak man amo iti dayjay nga anak ko. Diyak maawatan ti ugali na. Isaw ka no ti bus dito'y balay. Ay nawaw, si kamot gayam ti lumabas Norlisa ading ko. Mayat ti porma ma. Sa dino ti papanam. Pugtwa, manang. Siguro, nauma ka iti sigod at trabaho. Iso nga agaplay ka iti sa balay. Ni manang mat, saan akong ngagtrabaho? Kasano kuma ang makatrabaho kat adamot ni nanang ang maas-asikaso. Anya ngay nga rod. Wano? Adda ka date mo. Kamali ka, manang. No kamaliak sa dino nga rod ti papanam. Maban ko alaan ti pensyon ni nanang, manang. Ay wala niya. Ay, apay dayjay, nalipatak mo din. Tapos gayam ita. Gumatang kay ti masapsapol yu Jay sobra, itad mo kininanang. Wen ka di, amok dagitan, manang. Saan ang masapol nga ulit-ulitem ta sa anak mo't atulang. Gimatang kakaday iti gatas ko, Norlisa. Ay nawaw, wen, kumplito dayta, nanang. Agyamanak no kasta. Tisuklik ngay. Alaan niyaw, tinabati akwartayaw. Kasday may ti aramidan ni manang mau. No adda ti sobra iti pensyon ko kaitad na kanyak. Ha, ay ikwa, anya nga tano siya kung timangidulay, nanang. Siya kaun. Amangan no mailawan ka amang igastaw. Siya kung timangidulay, nanang. Bakit kayo matlaangan? Siya kuna lang arudan. Adda ti iur-urnungak. Kaipilit na paimot ti kayat na. Itad ko man langan. Adto ti kwartayo. Da kayon, ti mangidulay, tapno awan may bagbagayo kanya. Nasakit sa mo't tinakam mo kanya. Ay, saan? Okay laang nanang. Pensyon nyo nga ro, di da kayo ti mangidulay. Agsublin tumat lang kanyak dahit akwarta.
Sa nga pulo a balkot at tinapay kan talo a soft drinks nana. Tay dakkel ti itadyaw. Ay nawaw, nagadon Norlisa, Nagadulakit ding ay pagbagayon ay nana. an-anuam ti ginatang mo aya. Meriendaan mi anya kumangay. Na, galante ka ita. Wanaw, adan nabiro kam anasingpot abos. Ay na, agawaan nyo kit di ti mangisupot kadag iti ginatang ko nana. Mas dawak laeng, tanagadumot ti kwartam ita. No anya ti ginatang ko, iso ti itadyaw. Awanan ti ado asaludsod. Tano kasta akanayon, iti sabali nga istorlangan ti paggatangak. Ay sad, anak kong, sayang mo ti mapaglakwak. Agawaan nyo nga rod tanay, agdardarasak nana. Ayan ngayon ti kwarta nga impulsak iti kalman. Kahit itadla ang ninurlisa na ijay, nga mawamatan. Diyak mutin mabirukan. Ay nawaw, apay akasta nanang, kaslada birbirukan yaw. Mapukpukaw nga ro di kwarta nga inyawat mo iti kalman anak ko. Kasano kumaamapukpukaw nanang? Nangidulinan nyo ngamin aya. Iti bulsa ti jacket ko. Nan, kita akman ti bulsa ti jacket yaw nanang. Kitaam. Nay, awan mo't nga agpaiso. Awan nga ro rin. Dito'y sufalaang matinang ibatyak iti dayta a jacket ka. Ay sos, amangan mo't no ada sa balian ang ikanyo nanang. Saan? Sigurado ak iti bagbagak. Imbulsak dayjay. Ay na, birukan nyo dita nanang. Sigurado nga adalaang dita. Kabaw yukit din dayta Sa dino kumapay nga iti daddo maapapanan na. Nay, ato yung tigat-gat ang Norlisa. Kasta itad mo adagos ta agbayad akmat. Kasla saan ka ang maibibusan iti kwarta? Ay sus, adu ti kwarta nana. Ay, wan gayam, kumusta mo ni nanang yaw nakaw? Ay kat aday jay balay anana, agkabaw mo ten. Anyat ko nam, agkabawon ni nanang yaw. Wan tadi namat malagip no sa dino ti pangiduldulinan na iti kwarta na. Kanayon mo ten amapukawan. Makatawan laang sipod limasin daman ng mutan niya. Ita agkabaw mutan ni nanang yaw. Ay kat gagangay ti bumakit anana. Sige, agpakada ako ta agur-uray dagiti gagayam ko. Hamangan no ag-text dan tumanan no mabayaganak. Tulungan nak man, Norlisa. Ay nawaw, tulungan nga. Tulungan nak amang sapul iti kwartak. Ay una yon nanang. Mapukpukaw mo manan. Ay nawaw, kastala ka na yun nanang. Adan sabutan ti agtatakaw dito'y balay. Agtatakaw mo't nga ibagbagayo nanang. Datayo laang mat ti tao dito'y balay. Apay nga raw na mapukpukaw ti kwartak ngay. Kanayon laang ngay nakastoy. Amangan mo't no ada sa balian ang idulinan nyo. Wano saan? Amangan mo't no ginastos yaw kat nalipatan nyo laang nanang. Saan bay? Dito'y laang tinangidulinak iti daydi a kwarta. Ngamawan mo ten anak kaw. Hala, bayan yun day ta kwarta. Di bale, agpensyon kayo matmanan. Masukatan tumanan nanang. No apay mat ngamin, adiyo kayat nga ipadulin kanya. Anya launay ti pagparparikutam aya ka bagay. Kanayo nakmeten ang mapukawan iti kwarta ka bagay. Ay nawaw, apay mapukawan ka. Kat dudwa kay lang magkaninurlisa dito'y balagyaw. Dayta nga raw ka bagay. Amangan ko nak no taktakawan nakmeten ti anak ko. Amangan no adalaang nita ka bagay. Amangan no nalipatam lang tinangitulinam. Ay nawaw, ambok ti aramida ka bagay. Sa anak nga kabaw. No kasta, talaga nga atapa mataktakawan na kaninurlisa. Kasta nga raw ka bagay. Makatawan mo ten akas ti mapaspasamak. Makadlawa kon ka bagay. Ay kat agipulong kan ka bagay.
Ibagam kanitan niya ti mapaspasamak tabareng matulungan na ka. No siyak, jak kayat ti makibiyang ta amangan nuguraan da. Ay, una yan. Natnagpailang. Apay na di ba kayo? Adang samot natnag. Natnagtimay sa abaso tayo lakay. Ay nawaw, anyat inaramid mo aya. Ay, naibatak nga rod lakay. Aywan, kumusta mo ngatan ni Nanang? Apay ni nanang. Nabayag mo tanday dinaudi ang nagsarita kami, adakda kami laang. Tunggal sa rungkarak ngamin, adda mo ni Norlisa. Anyat kayat mo asawan, bakit? Amangan mo't no addanda kas ang mapaspasamak ijay, kat di nala maibaga kanyak. Ay kat sarong karam ni nanang iranam ti mapan ijay no awan ti kabsat mo, tapno makapagsarita kayo ada kayo laang. Ni Norlisa ngay Nanang, Rimuar manan. Jak amaw no sa dino tinapanan na. Di na ka di amaw nga umay ka dito'y balay ita. saan Nanang? Saan ako na nag-text kan kwa na? Tada kayo ti kayat ko ang makasarita. Tunggal ngamin umayak dito'y adda ti kapsat ko. Idi pa'y akayat ka ang makasarita anak ko. Masiksikura na kung dito'y. Apay Nanang? Taktakawan nakmag ngamin ti kabsat mo. Taktakawan ni Norlisa ti pensyon ko. Anya? Day tatipod no. No daduma, kasadot na pa'y ti mangidadang iti pagdigos ko. Ay, una yan. Kulaklakit din no nasaya at ti kasasaad yung. Tada itamot ti kanayon na nga ibaga no sa ludsoda kan no umayak agpasyal dito eh. Kun kuna na laang dayjay. Anya? No mabalin ko ma, ka iti ayan nulatan ti pag naudaktan niya. Jakon kayat dito'y. Kaasi aklaang dito'y anak ko. Nay, di mo matinbagbaga nga umay ka dito'y balay, Manang. Ni Nanang ngay. Madama nga agin ina na iti silid na. Apay, anya ti aramidam? Ay nawaw, anyat ket mo asawan, Manang. Taktakawam ka no mo ni Nanang. Taktakawam ka no ti pensyon na. Anya atak-takawon mo't nga ibagbaga ni Nanang? Ay naading ko, di ka man. Agraman mangidadang iti danom apagdigos na. Kasadot mo ka no. Anya? Ni Nanang talaga. Oh, apay kasta ti reaksyon mo. Ay sus, talaga nga agkabawon ni Nanang, Manang tanya. Nagkabaw mo't asasawam. Ay na Manang, talaga nga agkabawon ni Nanang kunak tumot. Malumot nga minan nga ititawon na. Anyat imbaga ni nanang kenkangay, bakit? Taktakawon ka nung arod ni Norlisa ti pensyon ni Nanang nga iduldulin na. Anya? Kasadot ka no pa'y ti kabsat ko ti mangidadang iti pagdigos na. Nakasaritam ka di ti kabsat mo? Uwan, Anyat imbaga na ngay. agkabaw ka numutan ni Nanang. Agkabaw. Sigurado ka di ti kabsat mo? Dayta ti kayat ko amaamon lakay. Nupod no nga agkabaw ni Nanang. Buwan no rason laang dayjay ti kapsat ko. Italang manan arimwar ka mariusang. Wen nga rod mare, masiksikura na mangaminan di tabalay. Ay nawaw, anyat napasamak maray. Pagbalinandak matan nga agkabaw ti mismo nga anak ko. Apay ka naw. Taktakawan na nga minti pensyon ko. Kat no biro ka, ibaga na. Nga amangan no ada sa balian ng idulina. Ay nawaw, ado nga agpay ti kwarta ni Norlisa, tunggal umay gumatang dito'y isturkaw. Ti kwartak daytan tinakaw na ngam no kumpronta ibaga na akabaw kulaang. Ay maray, amuna kadipay. Unay kan maritinay, umayak ka di dito'y istormaw no agkabawak. Pagkitaklaang maray ngam kaasi ti apaw, sa anak pa'y mga agkabaw. Imay ni Nanang yu dito'y istor ko itay, tanya. Anya ngay timay na imbaga kada kayo, nanatinay. Magbalinan ka numo nga minti kabsat mo nga agkabaw. No para kada kayo, agkabaw ka din ni Nanang, nana? Saan mo?
Amo na mati bagbaga na itay agis istorya kami. No kasta, saan apod nung agkabaw ni nanang? Saan mat, kas na kunak itay. Amo na magtibagbaga na, ti kabsat mo ti kasaritam. Amangan no iso ti ayan ti parikot. Ado nga min ti kwarta ni ading mo Norlisa tunggal umay gumatang. Anya, agimbestiga ka, kasi mo ni nanang yaw. Damag ko kut saan kanupay nga asikason ti kabsat mo. No para kanyak, saan nga agkabaw ti inayaw ka nakan? Amuna magtibagbagana no kasta amapanak itayanda. No kasta nga rod, ni Norlisa ti ayan ti parikot, angkel. Nalabit na kasta. Naginteresan na siguro ti pinsyon ti inayaw. Iso nga agarami da ni ti istorya tapno saan nyo amaamuan ti pudnaw. Naglukon na di ang babae. Ti kasayaatan nga aramidem, kat kasaritam itinalapat ti kabsat mao. Amuam ti pudnaw, iti kasta kat saan akaasi ti inayaw. Agyaman ak unay, angkel Punsyo. Basta para kanyak akabsat ti inayaw, saan pa'y nga agkabaw ti kasjay. Agyaman ak launay, tanya anak ko. Awan ka din tinalipatan nyo, nanang. Awanay, kaya't ko launay ti agnaed iti ayan nyo kin Michael. At least, uray ada trabaho yu adwa ket maasikaso naklata. Adda ako, nanang. Ne, anya ter aramidan nyo dito, imanang tanya. Kun, anya ti kaya't asawan da ito'y? Ijay balayan ti pagnaedan ni nanang. Ay nawaw, saan ang mabalin ti kasta, manang? Dakon kaya't ti agnaed dito'y tanya. Nangagmumot siguro ti imbaga ni nanang. Ne, iti anya ngay aga po adiyon kaya ti agnaad dito'y balay, nanang. Pagbalinin dak tumanay nga agkabaw no kwa. Agrubwatan tanya anak ko. Si kamot ti makamo dito'y balay, Norlisa. Agtrabaho kamot tapno at dalamutang. Sa dino ti papanam, Norlisa. Adda trabahok ita, angkel. Ay nawaw, agtrabaho kamot gaya man ka anakan. Kapilitan angkel. Awan mo't dumaanam na maek no di ti bagiklaeng. Kasta ti mayat. Agtrabaho ka tapno damay gatang iti kanag. Wen, angkel. Okay, kumusta mo ta ni nanang yaw iti ayan datan niya? Ay kwa, sa anak pa anapan ijay, angkel. Agpasyarak to, inton makawayaak. Agdiretso kay ti salas. Adda ni nanang ijay. Ay, agyaman aklaunay, manang tanya. Kumusta kayo, nanang? Anya ti aramidam dito'y Norlisa. Ay kwa, kaya't kailang asarong karan, nanang. Ore kas ti inaramid ko iti kalabas, mailiwaklat tamot kada kayo. Pasinsya kayon, nanang. Bidot ko dayjay. Pudno ka di dayta nga ibagbagam. Wen, nanang. At damot lang ang trabaho. Saan akon amang namnama iti pensyon nyo? Ay ket nasaya at ano kasta. Agtrabaho tapno adda ti kwarta. Wen, nanang. Ay, wen gayam. Gimatangak iti prutas para kada kayo. Agyaman ak launay anak ko. Agmerienda tayo pa'y Norlisa. At dapay mo't nabati a fruit juice kan sandwich. Agmerienda tayo, kabayatan ti panagsasarita tayo. Ay nawaw! Ipatag mo dagiti dadakkel mo. Di mo pag-interesan ti kwarta a para kadakwada. Agagat ka ngamin. Sursuruam ti tumakder iti bukod mo asaka. Laglagi pam, asaan atong palbiag kat adadag iti dadakkel mo a pagkamangam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.